na si Dr. Nestor Santiago sa tuyang kababayan Undersecretary kan DOH and Regional Director Dr. El Rivera. Sa Rosan ayapot ko po kay Mayor Rex Oliva. Ano ang estratehiya na ginigibo kan local government para duman sa mga taga-iriga na dahil pa nababakunahan. So iba nabakunahan na dahil pa manabubustiran. O ang simbag kay ni Mayor Rex, irinara ninindaan na pagbabakuna sa mga tao. Lalo na sa mga tugang niya itong mga IPs, ano? Asin katuwang ninda dyan ang iba-ibang ainsakan sa tuya pong gobyerno. Asin ang sa tuyang City Health Office personnel. Ang DepEd. Naayapot ko man nga ni Dr. Santiago kon mga vulnerable na kababayan ta sa virus na ini kon gabos na kabarakunahan na. Pero ginigibo po nindang gabos na mga kampanya na ma-encourage, ma-enkaminar ang mga tao na magkabarakunahan asin mabustiran. Para ang immune system ta perming makusog laban sa siring na virus. Sa supply po kan bakuna o booster, dagmang, dakol. Ang problema lang, ang ibatang kababayan abo pang magpabakuna. Kaya po baga dahi pa nasisiro. Dahi pa kita, talagang totally lifted kan mga health protocol. And although, niya ako ang sa indong paninindogan sa DOH, ninulita nagpalawas ng Executive Order number 3 si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ang paggamit kan mga face mask optional na sa mga pampublikong lugar. Ayan nga optional duman sa mga lugar na udanang gayo ki report nin COVID infected. Or maluwag na, Pwede ka magtagatanggal ng face mask, tama, pa-picture. Pwede yan, photo op. Pero duman sa mga high risk pa, may mga halangkaw pang bilang nin kaso kaning COVID, ay bawal magparatoro tanggal ng face mask. Sa iling niya mo, posibleng nakakatabang ang face mask na dahil mo tulos mas langhap o maglaog sa hawak mo ang virus na yun. Ang importante po, dahil naman po kita nala-lockdown, sa grabing perwisyon lockdown. Ano ba nga yung mga misis or miss dahil na natanggal ng face mask takong dahil naka-lipstick sabay garakakan. Uni po ipadangog ko daw sa indo. Si Mayor Rex Oliva asin ang satuya pong mga bisita kasudma.
Mga tugang, yan po tabi, naging kasimbagan sa sakuyang kaaputan kan mga opisyalis ali sa Department of Health and kay Mayor Rex Oliva kan siyudad kan Iriga katakod kan ginibong pag bakuna digdi sa siyudad kan Iriga pag booster katong mga dapat mabusteran pa laban sa COVID-19. Ang gobyerno na mismo yan nagdudulok sa publiko para magpabakuna. Ang mga estratehiya kan ibang mga local government units as per Dr. Nestor Santiago, ang sa tuwing undersecretary, na minsan nananao ng cash, nananao pa ng goods or foods para lang makumbinsi na magpabarakuna. Ang iba talaga, dahil napipirit Dawa anong gibuhon kan local government, saan iba takot. Sa indaman po yan. Kaya mismo digdi po, mismo ginibo sa sentro kan Iriga, so pag booster siya, dakulang bagay po kaya ini na ansa to yung mga kababayan ligtas sa siring na virus, So, mas maray na ito pong kaput ang siguro. Kaya, gobyerno ta nag-lansar kan Pinas Lakas campaign. Di ba? Maray baga po. Na gabos na mga Pilipino, boss tirana. Tangarig lalong magkusog po ang immune system. Para sa vaccine program. Kaya sa supply, no problem. Katuntuan na sana kung ang mga vaccine na ini nag-expired kan mga nakaaging mga panahon. Ninuhulita dakol na ang nag-aabot na supply, kulang man si nagpapabakuna. Si Ibalugod nagka-expired, sayang sa nga ako ay. So yan po, ginagastusan po yan kan sa to yung gobyerno nasyonal. Kaya po nga may mga utang ang Pilipinas sa iba-ibang nasyon. Dahil po kaning bakunang ini, dahil kaning pang-booster na ini, pero sa ibang Pilipino na nagsarayuma, o ita nagka-expired po sa ibang mga bakuna. So dahil taman mababasol digdi ang Department of Health, magin ang previous administration, magin ang present administration, talagang ang gusto ninda, kaya nga ni naglansar ng Pinas Lakas campaign sa pagbabakuna throughout nationwide para maadresan po ang siring na problema. Ay virus ini, nakakagadan ini. Bako ining suba-suba. Mabuhay po ang mga Bicolano, Pilipino. Sana matapos na po ini yung pesting virus na darakan COVID-19 pandemic. Saro ini sa nakaparuro-kan sa tuya pong ekonomiya. Saro ini sa pabagsak kan ekonomiya. Saro ini sa kausa kan pagkawara nin trabaho kan iba niya tong mga OFW as in kababayan. Kausa kan ibang company sa Philippines or investors or business sector na nagsarado. Ang gobyerno manggirara sige isip kung paano matabangan itong mga displaced worker, mga small entrepreneurs, o ang DOLE igwang tupad program na itong mga displaced Filipino workers mataanin trabaho, maglinig dyan sa mga gilid kan tinampo, sirigid, magkaralkal ng mga kanal, may bayad po. Ito man mga nagtitios tang mga kababayan, yaon man ang tabang, suporta kan Department of Social Welfare and Development. Nananaosin daning AX, Assistance to Individual in Crisis Situation, kumpirang ribo yan. Ang Department of Agriculture,
tinatawan na ning seedlings, pananom, na mga vegetables, ang sa tuyang mga kababayan, may garden tools pa. Ag ko pakibayad. O, kaya nagrahay na niya ako kang gobyerno na dahil man po nagpapabaya na masuportaran manggiraray pinansyal ang sa tuya pong mga kababayan, as in programa mas pang pinapaigting ang mga programa para sa livelihood program. Pero minsan sa AX, pwede man po giraray magamit kan mga small entrepreneurs na magpuon giraray sa indang negosyo. Isipon nindo ang local government units kan probinsya, ang Kapitolyo Provincial, sa pahinginot ni Governor Luigi Villaferte, Padagos, na nananao po nin cash assistance or financial assistance. Katakod kayo ni yung mga programa kan DA, DSWD. Diyan nga ni sa nabuha, aros 1,000 plus. Napanawan ng 8,000 plus na gayo ang kada individual. Kadaklan na mga mayong hanap buhay, nagsarado ang sadit na negosyo, may puhunan na naman. Tang iniisip kang government is not only for a band-aid solution, but long-term solution ang pinakang importante. Bako lang bandwidth, bako lang siraan na pwedeng itabang kang gobyerno, kundi pati bandwidth. Tangarig pong sa susunod, magborbandwidth ka naman, dumisponer ka naman ng paon para igwa kang ipanira. Bakong asa naman lang kita po sa government na tabang o ayuda. Pero po talagang mas dakol po ang pobre, mas dakol ang tios ng mga Pilipino. Kaya po, duman sa mga naghihilang, nahuhospital, ang gobyerno probinsyal, igwapang inapod na kapuwerte, medical and financial assistance. Apira kan AX, kan mga local government units. Kung mapasyar ka mo sa mga mayor, sa arin man na local government units, igwa dyan 2,000 na ipinapanaong ayuda. Pero may mga requirements man po ang DSWD sa kaan mayor na hahagadon. Not certification from the barangay captain na kamo talaga nagpapatunay lang na belongs from indigent family. And kaipuanin doon ng assistance. O kaya tataan ka mo dyan 2,000 o cash na gayo yan kan sa indong mga mayor. Tamay fundo po kayan. Inda lang o niya na patapos na po ang taon kung nagkupa man na tatadang fundo para po sa assistance to individual in crisis situation. Uy, ang kapuwerte po, kung marumduman nindo, lalo na katong before election, ay grabe po. Alangkaw ang mga tabang ninda pinansyal. Cash assistance, minsan sinasagot ang mga hospital bill kan mga pasyente. Pero dahil po ta transition period, dahil po patapos na naman ang libro kan taon 2022, naghihikapos naman ang budget. O dahil po kamo maghinanakit sa Kapuwerte Office. Kung dahil tulos marilis ang sa indong ini-expect na kantidad. Bagaman, tibaad marilisan ka mo, pero bakong arog kan dati na tibaad ngaya maayudahan lamang kita ng 10,000 na cash or 20,000 o 30,000. Dahil po kita kayo mag-expect. Sabi ko na nga ni, dahil sa transition period kita, dahil sa patapos na naman ang taon, naghihikapos naman po ang budget. Pero maduduhulan po kamo, bako lang sa ini-expect nindong amount ang sa indong marireceive. Ako, correct me if I'm wrong. Pero gabos na mga naghahagad tabang sa Kapuwerte, ini-entertain kan mga personnel. Mabubuot po ang mga personnel and staff kang Kapuwerte, lalo na sa Iriga. Pero medyo abala lang po talaga ang pag-release kan ayuda. Pero bakong dakula, medyo igwaman. At least igwaman po. O yan, pasalamatan na po yan. Pasalamatan ta na po yan ayudang iyan. Hali sa Kapuwerte.
O si former Governor Mix Villaferte, nangonyan po, Congressman kan Rinconada. Ana barita ako kay paring doon, temporary minting nag-uopisina dyan sa Copperty Office. Kaya kung may mga solicitation ka mo, may mga aaragadong kamong tabang sa satuya pong congressman, may mga project ka mga haragadon para sa barangay nindo, asin sa munisipyo nindo, sa Rinconada, o yan, dyan lang ipadara nindo ang sa indong mga surat. Tayan po, sure na i-entertainan po yan ni Kong Migs. Although napakabihira tang makaibanan na sa ngunyan. Sa totoo lang, dahil sibot-sibot man po siya sa pag-atindir kan regular session sa Kongreso. Dahil sa sobra niyang sipag, pigtutuktukan niya ang mga line agency, mga national offices. Tangarig kung ano man ang mga program and projects na igwa ang DOLE, DSWD, NEDA, or anong apod ka ining kung ano pang mga opisina. Ang pwedeng makuanan niya ng ayuda, Department of Agriculture, DepEd, o di, pwede niyang madaraan mga programa and projects, digdi po para maitabang sa Rinconada area. Pero barita ko po, sa tagapagtaram, asin consultant ni Congressman Mix Villaferte na si paring Don Hugo, magkakaigwaman talaga siya ng district office sa partikang Nabua. Ang sabi ka ni ba, ano ta sa Nabua pinili? Bako po sa porki ang Nabua nagtao sa iya ng dagmang nabuto, bako man po yan ang rason. Kanya lang po, digdi po sa Rinconada, parang center of commercial or sentro kan area kan Rinconada, iyo po ang Nabua. Dahil naman malipisilan si parting hali sa Balatan na mapasiring pa sa Iriga. So pag-abot pa lang sa Nabua, yaw na dyan ang district office. So haling Iriga harani na. Sentro po kaya ang Nabua. Si iba naghihinanakit. Ano man niya pinili ang Nabua. Dahil na po ka maghinanakit. Dahil porki dako lang boto mananggad. Dahil taman mairirong. Dakol na boto ang naitao sa iya. Saka dahil man nangahulugan na sa majority nakaturukaw ngunyan na mga mayor kan Rinconada, nasaro lang ang yaon sa lado kan opposition, ang parte kan bato, ang ibang mayor ba kung padangat? Gabos ka mo padangat. Baka nga ni si Mayor Junjun Surilla, pag abot kang panahon, makisalamog na ini. Depende ko na ako ni Kong Elry Villaferte. Kasi kung Elry Villaferte, garo nararaya na. Pinuunan lang yan, kaya ito pong nagkaigwanin eleksyon sa pagpili ni na bagong presidente kan Leagues of Liga kan mga alkalde sa Pilipinas digdi sa laog kan probinsya ng Camarines Sur. Naanpig tatabangan kan Timbuan Kamsur headed by the chairman of the political party na si Kong Elry. Ini pong alkalde kan Banwaan po kan Buhi na si Mayor Ray Lacoste. So nagkaigwa po nin anong apod gayan itong manifesto or manifest of support. Nagpirma po ang almost 32 mayors sa Camarines Sur, including the former president of LMP na si Mayor Fermin Mabulo. Alagad po, pag-abot sa harani ng eleksyon, as in actual na eleksyon, nag-trader daapuan, bali 13 na naman na mga alkalde, including ini pong si Mayor Fermin Mabulo, kay intirong pinuputakti sa kaanggutan Elry. Tamayo ngayang sarong tataramon kamo. Piripirma, pangay kamo kan manifesto, tapos pag-abot ka ng oras, binugta ka nindong kalaban, ini pong si Mayor Ray Lacoste, ang bagong nailihir, sa botong 19 kontra 13 na mga mayor. So yan ang berdadirang katotohanan. Ang sabi ni Elry, nararaya na siya, duman sa mga gusto pang maglipat sa sendang partido politikal. Garudain na siya maako. Takon araw ngayon kayan,
piripirmaning manifest of support, tapos mabalingbing. Pag-abot ni oras, mga traidor, mga kontra, kaya bu, minangekayan. Kaya depende po, kung nakakuon, kung magugusto man po ni Mayor Junjun Zorilla, na maglaog na sa grupo kan Team 1 Kamsur and Team 1 Rinconada. Enot na enot, ano pa man ang sabihon, ang probinsya po ng Camarines Sur, talagang masakit na makitkit na digdi ang mga Villaperte. Nakagamot na po eh. Ang machineries ninda, ang political machineries ninda nakagamot na eh. Si Seipaman ang malaban. Sinasabi ninda, posibleng maglaban nga si former Vice President Lene Robredo. Eh, ang eleksyon tapo bako ni yung pasikatan lang, popularity, eh, digdiyo sa Pilipinas. Bako lang sa Bicol region. Kung uday ka kisintabo, pumurupundo ka, tumunong ka, sabi kan mga taga-Albay. Taga-rastuson talaga pag-aabot sa eleksyon, digdi po sa partikan na Bicol region. Kung uday ka kisintabo, ang chance mong manggana napaka-slim. Pero kung ako ka kisintabo and sufficient sa emong logistics, may chance kang maray na manggana. Sipunin do ka itong last election, mas kilig di sa Rinconada. Yan na niya ako ni, mabintang permi ang mga restaurant, mga food chain sa Iriga. Garo, kadakla nabot ng tingan niya ako, garo nagpirma ng pangyayari. Puro di sobre. Nagbubukas ng pambayad sa mga restaurant ang iba, lingkod. Ali sa sobre, nako. Talagang yan ang sinasabing. O dawa pa ang Puente Villa, takot lumaban sa Villaperte for governor. Eh, ito nga ni nagparalaban na, dahil na lang mensyonar ron. Ay, masakit. Baad mabaon pa nga mo sa utang. Dahil man sana ikaw umagana. Kaya, minsan po, ang politika, sa katuntuhan, ay gwa dyan ng property, ipinapabakal, para lang magkandidato, tapos raog o matios, di ba? Gwa dyan mga savings na milyon na, gagastoson pag-abot sa politika, gusto man na maging honorable. Many are called, but, dakol ang binabae pero bibihira lang po ang makalaog. Kadakol gustong maging apo doon honorable pero napakahirap po talagang aagyanin itong sakit para ka maging honorable. Pero the best talaga pag naging honorable ka man. Pero dapat man suklianin doon ng maray na trabaho, maray na serbisyo sa publiko, an sa indong pagiging honorable. Ang mandatong itinatao po sa mga politiko na nakapuristo, ang tao manggiraray minabawi pag-abot kang panahon. Uy, good morning pala dyan, Kimanoy, Uy, ako believe daw akong maray ka ni Kimanoy na Naagian ko minsan, may kapot-kapot na transistor radio. Mano niya ako saan ka naka-tune in? Ay, ako ngayon, naka-tune in pirmi sa RPNDCKI. Ay, ipo niya ako. Ako niya ako na nabobosisan naman. Ako nga ako si... kaya daw ngayon, busis mo pa lang. Ako ngayon si Robin Bombasi. Talagang avid listener ngayon ko ang RPNDCKI. Kumusta po niya ako? Ay, dispatcher ngayon kan Motoda. Ay, po niya ako. Labation ko daw niya ako ang... mga tricycle na nagbabiyahing papuntang bukid. Ayan na papuntang San Agustin, Perpetual Health, siguro Santa Teresita. Garo basta araw kayo na sa indang biyahe gayo, So dyan sa mga operator and drivers kan Motoda, especially sa mga pasahero, sa mga kataraid dyan ni Manoy Rubin Bombasi na tutok sa RPNDCKI, nagdadarangog. Uy, Diyos maray na aga po kaninyo ngamin. Mabuhay po kamo gabos. Palakpakan.
Na nadagdagan na naman ang sa to yung mga parantabay. Kaya ito kaya ang paradangog ko si Mrs. Tapos ining technician kong mga partner. Iyo lang. Pero ngunyan pala nagdadakol ang paradangog kang RPNDC kay lalong-lalo na nagustutang pasalamatan ang RPN Management Manila. Ninhuli po talagang pinakusog lalo ang samoyang signal. Kasuod maapo, daradara nindang antig-instalar na mga ekipahis. Para po sa mga transmitter line, sa mga linya kan sa tuyang station, na ang pagbuga makusog. O kaya ngunyan po ang buga kan RPNDC kay nasa 1,000 kilowatts na kita, Alex. 1,000 kilowatts na ang bugata. Nagpapakol na kita sa mga 1K, 900 or 1,000 kilowatts ang bugakan sa moyang radyo. Kaya po lalong naglinaw, lalong nagkusog, lalong naghiwas ang area coverage na inaabot kan sa moyang signal. Diyos mabalos sa team kan engineering department kan RPN Manila and CNN Philippines tayaon kaso sarong aldaw kasudma nagbiyay pa lang niya na pagkaaga pabalik Manila. Binagbisita kami para pakusugon ang samoyang signal. Nagkagawa kaming meeting orientation para po lalo pong mapakarayan sa moyang serbisyo publiko sa mga tao. Ay madali na pati ang 54th anniversary kan RPNDCKI. Malapit na, October 28. Ika-54 taon na pagserbisyo sa publiko sa pagatod ng mga informasyon, bareta, pag-entertain sa mga paradangog ta. Yaon pati ang sa kuyang idolo, si Congressman Joey Sarsia, bagong guli. Po. Kaya po gusto kong pasalamatan po sa moya pong engineering department, lalo na po kay Engineer Joar Malnegro, and kay Sir Robertson Ong, ang samoya pong saro sa pinakang maray na opisyal kan RPN CNN Manila. Lalo na po pag-abot sa marketing, siya po ang samoyang boss, siya po ang marketing manager mi. So tinutokdoan niya kami, ninda kami, kung paano po mas pang mapakarayan sa moyang serbisyo, signal, as in kung paano man po ma-satisfied ang samoya pong mga clients sa paglaog ng advertisement and sponsorship sa RPNDCKI Iriga. And also, pwede na po kamong magpa-advertise sa CNN Philippines sa paagi po kan RPN CNN Iriga Station. Mag-approach lang po or pwede man po kami magdulok sa endo personal para ma-explain mi lalo. And ang RPN DCKI Iriga City po, nangangae po kami ngunyan nin news content writer para po mas lalo tang mapakaray. Kaya kung pwede, male or female, at least 20 to 25 years old, with or without pleasing personality po. Mag-apply ka mo. Basta ang importante po, sa Lunes, pwede ka mong mag-apply na. Badly need. Kaipuan mi po yan. Parang news editor, sa madaling sabi. But knowledgeable. May pagkaaram sa social media portals. Kami po kaya, mga tugang, dahil lang po kita nadadangog sa transistor radio, ang RPN. Dahil po sa high-tech na kita ngunya, nagsusunod na po kita sa uso. Uso mo niyan ang mga online programs. Ining sa tradisyon ta, dahil man giraray po ni hahalion.
So nadadangog pa manggiraray nindo kami sa indo pong mga transistor radio, stereo or car stereo kung saan pa na mga radyo nindo po na nadadangog kami. But duman po sa mga may cellphone, pwede na nindo kaming madangog asin man ma-view or mag-watching kamo sa samoyang mga programa sa RPNDCKI. Enot, igwa po ang RPNDCKI throughout the Philippines dahil po ang provincial station na pagsasadiri kan Radio Philippines Network Incorporated. Ang kasosyo po ninda ang CNN Philippines, yan po dyan ang dakol na mga company na nagsurusyo para po lalong pakarayon ang sa indang serbisyo nationwide. So igwa na po kitang inaapod na mobile apps. Kung dahil po kamo nag-aaram, ipaisi ko lang, na nadadangog na po through cellphone ang RPN-DCKI. Ang arin man ang mga 12 provincial radio station kan RPN branches nationwide, madadangog na nindo. Magduman lang po kamo kung may cellphone kamo sa Play Store. Then proceed kamo sa sa i-type nindo ang ang capital RPN tapos space capital R small a d i o RPN radio. Click nindo yan, then save na nindo, send na nindo and save. So, madadawag na tulos nindo, pag click nindo yan, sa Play Store nindo, maluwas dyan ang bali dosing mga man iba-ibang provincial station kan RPN, maihiling na nindo dyan RPN DCKI Iriga City. I-click lang nindo yan, nadadangog na po kami sa sendong mga cellphone dahil nakaipuan ang sendong daraning dakulang radyo, cellphone lang po, madadangog na po kami nindo. Try po nindo kung may mga cellphone kamo sa mobile apps. Madadangog na po nindo kami. Dahil uso na ngunyan ang mga to boost our social media platforms, pinagmarhay kan highest main kaini pong samoyang main company na masundan po ini yung nauusong niya na maray sa social media portal ta. Everyday igwa po kitang ginigibong news from RPN DCKI. Ini pong news na ini ipigpo-post po ini nationwide po ini ang RPN DCKI everyday from Monday to Sunday may pigpo-post pong news sa RPN news page kan RPN. Pwede po kamo mag-likes, mag-sponsor. We are also inviting you to put your ads in commercial. Naka-live pa po kami sa live stream kan RPN DCKI Facebook page. Nadadalan pa kami sa Facebook. And kung mahiling nindo po ang right bar kan sa moyang Facebook, igo dyan nag-abanti, sige sa ng hero, pwede po kamong magbugtak dyan ng sponsorship. Ang sa endong logo, kan sa endong establishment, ang pangaran po nindo, pwede po kamong mag-sponsor sa Bicol Connection, sa samoyang Facebook Live. As in, maisishare pa po kita, nadadalan pa kita sa YouTube. So, kadakol po na pwede nindong sponsoran online sa Samoya pong company, sa Samoyang radio station. Pero po sabi ko na nga kung ma-sponsor po kamo sa ma-put up kamo ng advertisement, kadakol kitang pwedeng maging package. Madadangog ang sponsorship nindo on air sa radyo. Madadalan sa Facebook Live, sa right bar kan sa Samoyang ini pong atubangan mi, ining Facebook ining parting ini kang wala akong iniyo pala Diyan may naghihiro diyan na sa mga logo kan sa endong business, infomercial nindo. Mga nindo pwede po diyan. Sa mga headlines digdi sa baba, may hiling po yan. Pwede po kamo mag-put up ng sponsorship diyan.
Tapos sa NewsMe everyday, nationwide. Nababasa po nationwide. Pwede nindong sponsoran po yan. Kaya dahil po kamulugi. Dahil inot na inot, pinakusog na po ang sa tuyang signal. Dahil kuman po pigyayabang na sabi yung kaniba, nagyabang man niya si Joey porque nagkusugan sa indang signal, maurag-urag na. Dahil po, kami po nagsasabi sa naman po ng katotohanan. Kung ma-place ka mo ng advertisement or sponsorship, dumana po sa kadakol kamong, dahil kamulugi sa madaling sabi, mahiwas na nadadangog, na ano sa cellphone, na nadadangog, nadadala, nabubyo. And one thing for sure ko lang po sa endo, masasatisfied ka mo. To satisfied customers want. Sabi nga ni kan mga yaon sa mga restaurant, dapat pasiram-siraman man nindo ang loto nindo. Arog man po kami kayan. Kaya Diyos mabalos, sobrang maraming salamat sa RPN na management na dahil po sa inyo talagang lumakas ang aming loob para lalong serve ang RPNDCKI sa inyo. At kailangan ho namin kayo. Salamat ang marami. A million thanks sa aming boss, Robert Sunong. Boss, saludo talaga ako sa iyo, boss. Ingat kayo sa pagbiyahe, pabalik ho sa Metro Manila. At kay boss sa Engineer Joe R. Maligro, boss, maraming salamat. At sa team ng department ng engineering department ng Iriga, sa pamumuno naman ng aming masipag at guwapitong chief engineer Abby Lindon Turalio, paring engineer Charlie Binaobra, engineer James Oco, engineer Felix Lagrimas, at engineer Joanner Divilla. Mabuhay kayo. Maraming salamat. At syempre naman, ang ating online technician lagi from Monday to Sunday. Aba, ang aming sikat ngayon, ha? Engineer Felix Lagrimas. Oh. Ladami ho ang ating mga viewers lalo kasi isi-share niya ito sa YouTube, isi-share niya ito sa mga programa natin sa Facebook. Lahat ng Facebook friends niya in public. So, maraming salamat ho sa inyong mga comments, sa inyong mga good comments or remarks in our program. And thank you so much sa mga likes and heart and ano pa na nakakapasaya at nakakapalaki ng aming mga puso na inyo pong ini-extend sa amin. Lalong-lalo na sa sister kong Angel, sister ko Monica Perique of Limassol, Cyprus, na sinishare niya ho ang aming mga programa at sinishare ng kanyang mga kaibigan. So, Diyos mabalos talaga. Sana padamihin nyo para umabot ho ng 1 million or 2 million ang mag-view sa amin. Oy, maraming salamat, ha. We need you mo. Talagang sobrang kailangan ho namin ang inyong suporta. Naka-live tayo, kaya magandang umaga ho sa lahat ng viewers natin. Saan man kayong dako ng mundo at sa buong Pilipinas na nanonood, nakikinig sa ating palatuntunan. Ay, maraming salamat kay Sir Don Aguilar, ang isa sa department head ng LGU Bula. Oy, good morning naman kay Mayor Migay Ibasco ng Bayan ng Bula at kay Municipal Administrator Nonoy Ibasco Jr. na napakasipag, napakatalino. May pagka-stricto lang ho. Kasi gusto niya ang trabaho ng mga empleyado sulit. Kasi ang sweldo ng ating mga empleyado ng ating mga lokal na pamahalaan ay galing ho naman sa buwis ng ating mga kababayan. Kaya gusto ni Municipal Administrator Nonoy Ibasco Jr. sa Bayan ng Bula, magtrabaho talaga. Walang chismis-chismisan mo na during office hour, di ba?
one of way to discipline people or employees na masuklian ng tamang serbisyo ng ating gobyerno. Ika nga, local governance academy will teach you how to be a good public service. And ang mga local legislator din na ho natin, mga vice mayor dito sa lalawigan ng Camarines Sur. At mga local councilors, lahat ng bayan, including two city, Iriga City and Naga City, ay nagkaroon ho ng tinatawag na parang orientation course para naman ho mas pang maging matalino ang mga ito, madagdagan ang kanilang kaalaman. Kung baga sa Corchelio Matais, ang sendang dunong, ang sendang mga isip sa paano ang pagpasar ng tamang resolusyon, mga tamang ordinansa na iimplementar sa kanya-kanya nindang mga banwaan asin syudad. Sa nakakahiya naman ho, doon sa mga ibang nananalo na legislator na hindi naman pala alam ang kanyang inaplayan na trabaho sa public, na nabigyan ho ng mandate, nabigyan ng kapanalunan dahil sa maraming buto ang nagbutong nagtrust na mga botante sa kanila. Pagkatapos ho, mag-i-interview na kami ng media, tatanungin ho namin kayo. After orientation course to all new elected officials, including vice mayor and mga councilor sa kanya-kanyang bayan nyo. Kung natutunan nyo at pumasok talaga sa inyong mga isip ang itinuro sa inyo ng mga resource speaker from Department of Interior and Local Government, kasama po in partnership ang Local Governance Academy or Local Government Academy. At kasama na rin ho sa naging mga speaker nyo yung mga ilang mayors ng lalawigan, just to encourage to all to be a better legislators pagdating ng panahon. Yan, minarkahan ho namin yan kasi sinusubaybayan ho namin ang mga galaw nyo. Public servant is a public servant, public service is a public trust. And you should always act as a model. Bawal ho dito ang onion skin. Kung onion skin ang isang politiko, huwag ka nang tatakbo ulit. And you are always subject for criticism and scrutinized. Oras na natanong namin ho, ang alinman ng mga sanggunian bayan, kung sino talaga ang nakapagpasa dyan sa inyo ng resolution man lang at ordinances, pupurihin ho namin dito sa programa namin. Pero oras na may hindi man lang natapos ang 3 terms or 3 years rather for a good 1 term, na wala man lang kayong naipasang resolution kahit isa, kahit isang ordinances, parang walang pumasok sa inyong kukuti sa inatenderan po nindong orientation course ng DILG at kasama po ang Local Government Academy. Anong nangyari? Yun lang naman ang tanong namin. Magkakandidato pa kayo? Magre-re-elect ka pa ba? Nakakaya naman siguro. Ganun lang ang sasabihin namin sa inyo. Pero mahiya naman ho. Yung hindi naman talaga nagtatrabaho ng gusto. At hindi marunong sa inaplayan nilang trabaho. Yun lang. Napakasimple ho. Di ba? Huwag na tayong bueno mga tugang, pa-shout out daw Idol Julim from Mr. Irvin Antonio Pares. Magandang umaga ho sa iyo, Sir Irvin Antonio Pares. Parang naaalala ko yung kaibigan kong dating General Manager ng Prime Water ay nakikinig sa atin ngayong umaga. Magandang umaga ho, GM, sa iyo pong pakikinig at pag-watching. Sa lahat ng mga Facebook Live viewers namin, magandang umaga ho sa inyong lahat.
Hoy, nakikinig din ho sa atin ang aking isa sa mga idol. Si Idol Juter Tersenio, sir. Magandang umaga ho sa iyo. Stay healthy, Idol. And handsome. Sino man po nakikinig naman sa kanilang tahanan ngayon sa Salvacion, Iriga City, ang family Villagomez. Gusto ko rin hong paabutan sila ng magandang umaga. Si Mr. Saldo Villagomez and family. Mga kaibigan, tayo ho ay magbabati rin sa isa ko pang idol nakikinig sa atin ngayon. Sabi ni paring Ed Olieres, Padi, congrats, ika na palan. Ana bago station manager ka na DCKI Iriga City. Nagabunga ana uban mo na sa radio. Tama ana posisyon na itinao ka nimo. Kana management ng RPN DCKI. Keep up the good work from Eddie Olieres and family. Uy, nakakapaluha man sa kaugmahan ang sa imong text message na ini, paring Edda Olieres, idol ko. Pero magburulos an sa kuya man na luha sa kaugmahan kan mensahe mong ini. Kundi ining posisyon na ini idol, bako ining basta-basta kung dai ini riribayan ng kaigusan asin man dai mo ma-meet ang requirements. Kaya puan pa manggirarig dan maghigos, maki-ulay, makipagpakumbaba. Yan. We need you. Especially ang suportakan mga tao, sponsors, mga advertisement. Kayo po ang nagbibigay sa amin ng buhay. Kung wala ho kayo, hindi kami mabubuhay. Sa totoo lang. Yan ang realidad. Kaya puan mi po ang sendong tabang. Bueno mga tugang, salamat kay paring Ed Olieres ng bayan ng Nabua at ng lungsod ng Iriga. Yan. And congratulations idol ko. Sa iya pong aki, yan po sa sarong sikat na academy sa Pilipinas. Napakatalinong bata. Corps Commander nung araw sa Yusan Tata yun. At napakasipag, napakatalino at napakaganda. Ngayon no, nasa isang academy, nag-aaral ngayon. So, congratulations pare sa blessing na ibinibigay sa inyo ng ating poong may kapal ni Lord Jesus Christ. So, stay healthy, handsome, and safe always, okay? God bless you more. Mga tugang, mga napoyman na kami ni paring Felix Lagrimas. And after some commercial, we'll be back. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Mayroong lugar na ubod ng hiwaga. Ang daming pangyayaring hindi mo akalaing pwede pala. Kotse, pwede dito maging kwarta. Yung kwarta, pwedeng mapadala saan man. At pwedeng abot kamay ang mga nagsisikinang na alahas. Wow! Saan yan? Lods, dyan lang sa kabilang kanto. Dahil ang M. Nuwelier may 3,000 branches nationwide na pwedeng magbigay serbisyo sa'yo. Sa M. Nuwelier, lahat pwede.
Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mayroong lugar na ubod ng hiwaga. Ang daming pangyayaring hindi mo akalaing pwede pala. Kotse, pwede dito maging kwarta. Yung kwarta, pwedeng mapadala saan man. At pwedeng abot kamay ang mga nagsisikinang na alahas. Wow! Saan yan? Lods, dyan lang sa kabilang kanto. Dahil ang M. Nuwelier may 3,000 branches nationwide na pwedeng magbigay serbisyo sa'yo. Sa M. Nuwelier, lahat pwede. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm that on, bangong kumaga-bloom. Charm that on, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm that on, bangong kumaga-bloom. Charm that on, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White
White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arugkan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas na. Kulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bamong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bamong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing.
dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mayroong lugar na ubod ng hiwaga. Ang daming pangyayaring hindi mo akalaing pwede pala. Kotse, pwede dito maging kwarta. Yung kwarta, pwedeng mapadala saan man. At pwedeng abot kamay ang mga nagsisikinang na alahas. Wow! Saan yan? Lods, dyan lang sa kabilang kanto. Dahil ang M. Nuwelier may 3,000 branches nationwide na pwedeng magbigay serbisyo sa'yo. Sa M. Nuwelier, lahat pwede. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga tugang, balik kita sa Satoya pong programa. Nagdara sa oras na 44 minutes after 9 o'clock in the morning. Pag alas 10 po, sa Indong Antabayanan, si Konsyala Ilma Dilima Gaspe sa iya pong programang Buhay sa Barangay. Good morning man kay Mr. Rodel Castillo, also watching sa programa. Oy, Lex, pizza ono kita kan Oktubre. Ang pizza mo, pakicheck daw. Pizza ono, very good, very good. Thank you. Siriman sa sakuyang brother-in-law, nag-watching ki bayaw na Ernesto Medroso. Good morning. Ang sakuyang bayaw na gwapitong investigador kan PNP Calabanga. Good morning, bayaw. And kay Sister Maureen Medroso. Uy, mga tugang ha. Barita po, 30 anyos na babaeng healthcare worker na fully vaccinated na ni booster shot. Uy, nagpositibo pa po sa COVID-19 sigon sa report kan Municipal Health Office sa Banwaan kan Pili. Kinumpirmar po mismo yan kan sinambit ng opisina. Sa pahayag ni Dr. Rafael Sali, an MHO officer kan Pili, na ang sarong 30 anyos na babae, fully vaccinated with booster pa ha. Iyo si Bicol patient number 63850. Ang tinamaan po kan virus na darakan COVID-19. Na kung saan mayo man po ining travel history,
pero igwang mild symptom. O, maglikay po kita at dadakol na naman po ang tinatamaan kan COVID sa Bicol na naman, nagdadagdag na naman baga. September 27 ngunya na taon po kan magsairarom sa swab test. Nag-positive po siya. Ang Dispatch and Referral Unit o DRU kaini iyo ang Bicol Medical Center. Napagaraman po ng pasyente fully vaccinated na asin may booster shot naman. Sa balyo po kani sinabi ni Dr. Salis or Salles na manageable pa manggiraray ang na-i-record o na-i-restong kaso kan COVID sa indang lugar. Padagos po ang pagirumdom kan mga taga-Department of Health sa gabos na magpabarakuna. Tayaon pa manggiraray po ang banta kang nakakaulakit asin nakakagadan na COVID-19. Kaya po nga ni ang gobernota naglansar pa ng lakas Pinas sa bakunahan para magpabooster pa itong mga day pa na bubusteran. Pero ano ba po talaga ang estratehikan ibang mga local government units na nanao na ng cash, na nanao pa ng goods or foods, magpabarako na lang ang mga tao. Mas maray ang LGU mag-taon ng strategy. Kaya lang po daw nga inaagi na sa araw kayo na estratehiya. Abo pa talaga ni ba natong kababayan magpabarako na. Mga tugang, ang presyon man kan buhay asin karne kan urig, aba, binabantayan sa party man kan partido area, especially sa party kan sangay. Magin, digdi po nga ni sa ringkonada, binabantayan man. Tabako, baga pong para-pareyo ang presyo kan kada kilo kan baktin o urig sa di party kan probinsya. Kaya ni bang mga nagchichenda, inabisuhan na magbaba naman ng presyo. Dahil naman po sa hababang presyo naman kan mga buhay na mga urig na pinagbabakal. Asin ipinapabakal. Kaya padagos po ang isinasagibong monitoring kan Municipal Agriculture Office sa bintahan asin presyuhan kan buhay asin karning urig sa laog kan na probinsya. Kasunod kan mga reklamo kan nagkaperang mga hog racer na binabarat ang presyo kan live weight sa balyo kan halangkaw na presyo kada kilo kan karne sa mga merkado publiko. Bako sana sa probinsya ng Camarines Sur, magin sa pagtaraid pang probinsya sa Kabikulan. Sigun man sa naging pahayag ni Municipal Agriculture Officer Merna Sinaon, sa presente nasa 130 pesos ang presyo kan buhay na urig. Nasigun po sa iya, competitive price naman po dahil ni. Sa balyo po kayo ni, igwa pa man dagararin nagtitinda ng karne na halangkaw ang presyo na dapat subot, ibaba naman. Ulita sa babang presyo kan live weight. Alagad tinatawan pa man po gararinda ng konsiderasyon ang nagkapera sa mga nagtitinda dahil nagkapera sa mga stock na karne nasa indang nabakal an alangkaw paman giraray an presyo.
mga tugang, dapat ang disiplina nagali sa laugan pamilya ha, para magkaigwa ka mo ning maray na mga aaki. Sa mga magurang, igiya, nin maray, ang mga aki. Itukdo sa mga kakienta ang tamang pangugali. Asin da nung kamalilingawan hanggang sa iyang paggurang. Nasa Biblia po pati bagayan. Ngunya na mamasdantan mga hobin an ibang mga kakiyan, iba na ugali niya ako Kaya dapat pala niya ako ang pagdisiplina magigikan sa mga pamilya sa laog kanharo. Hanggang sa panduang magurang ang mga teacher. Kaya dapat po ang good manners and right conduct palagos na itukdo sa mga estudyantita, sa mga kakienta, sa mga eskwelahan. Para pag naggurang man sinda, daradara ninda ang inaapod na good manners and right conduct. Mas maray na itong tatao manggirari magbiri sa mga aki sa mga gurang. Tara tao magamit kan po o po. Yan. Bagong una mukag daog na naki kan mga gurang ng mga gurang iyon na nagpupo sa mga hubin sa mga aki. Baliktad na niya akong panahon tayo. Ay kang panahon ang mga hihilingon kan mga gurang sa mga aki aram na ang mangyayari. Ano? Uso pa kaya kaya tumagiktik. Ngunyan garo takot na ang mga magurang na magkulog sa mga aki. Taigwa na kitang child protection law. Or pwedeng magreklamo ang mga aki pag nararapado, nakukulgan kan mga magurang. Pwede nang ireklamo ang mga magurang kaya nasasakitan ng mga magurang ngunyan. Kampanahon maya man ka naarog ka ni mga family code or new family code or mga lay. Disiplinado. Kamo ngayon mga binlod, dahil magparasarang-saong pag nag-uurulay ang mga gurang. Correct. Kaya kami kahit di kami makaparasad-pasad sa sala kung may mga bisitan sa moyang lulo, lula. Hiling pa lang sa mo, yaram na mangyayari sa mo, maapi na kami ning kung bakong may ibog na trapo sa lubot. Kung ano na sa nang ikahahapin, siguradong tumagikti ka abuton. Kamo ngayon, may bisita ngayon ko suba ko ngayon. Importanteng inuurulayan mi. Nagre-rebook na ngayon nindo. Sige ka mong parasad pa sa nagdadaralagan pa ngayon ka. Marang laob. Ang ralaoban mga sarabay-sabay. Pera kaming makuapo ka ito. 5. Dahil ka pa niya ako, lo or lola, paoy ka rarapado. Umurapundo ngayon ka mo. Pero ang dudunong kan mga aki, ano? Dahil may man kayo namamatita. May mga sapin kami nga bang hibog na mga trapo sa lubog. Kaya arog yan kaya. Pero yaon ang matadom sa utak kan mga aki ang tamang pag-uugali. Hanggang sa madaraan maray na pag-uugali, pon aki hanggang sa magura. Kaya dapat ang mga aki, tukdoan manggiraray kan inapod na good manners and right conduct. Maging sa table manners, saro yan. Kami kadtugaro na baganya o kita dinumero pag minakarakan. Pati paggamit kan anong apod yan, kutsara, tinidor. Paggamit ng mga serving spoon sa mga luwagan, ay ngamin itong tinutugdo. Pati ang bago ka kumakan, tutugdaan kang mga ji. Okay, dapat magayon pala niya ako yan na. Hanggang sa magurang ka, matutod ka na. Bago ka mo makarakan, mga raji mo na. Pagkapangaraji man, pero igaman po dyan yung mga mga tugang na madaya-dayang tugang. Habang nagkapirirong ang kataray diyang tugang nangangaraji, iba man dyan na madaya-dayang tugang, sige nang pang-submit ning panira, itinatago na sa may irarom kan sa iyang tukawan. Yeah. Kaya pag muruklatan, ngayon tagaro nagbawas? Yung dami nga yan. Baka ngayon nasalisyan kita ng ikos ay pangyayari. Bueno mga tugang, luway-luway na po akong paaram sa pang-Sabadong edisyon kan programang Bicol Connection. Sa pangaran po kan sa kuyang mga partner sa technical side. Si
ano na eh. Felix Lagrimas. Sa transmitter site, si Joanner de Villa, yaon man si Tony Saison Dumaan, digdi si Rodel Cesar, yaon man si Engineer James Oco, salamat po kansendo pagantabay sa mga Facebook Live viewers mi, Diyos mabalos po. Tabayanan po si Honorable Consyal Ilma Dili Magaspi sa mga sunod na programa. Diyos mabalos po sa mga Facebook Live viewers, sa mga nagantabay, sa mga nagpaabot ng reaksyon, mensahe sa tuyang cellphone. Diyos mabalos po sa Enduga po. Paring Edolieres, thank you so much. And kay paring Joter Tersinyo, mga idol, thank you. Kay Sir Ervin Paris GM, good morning, thank you so much for watching. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga